Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Хуыцаубоны хсӕвы айхъуыст, зӕгъгӕ, дам, Теркы ныххауд нудӕсаздзыд лӕппу. Цалдӕр сахат йӕ агуырдтой сӕрмагонд службӕтӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр рабӕрӕг, лӕппу йӕхӕдӕг былмӕ кӕй рахызт. Уым ссардта адӕм ӕмӕ телефонӕй бадзырдта йӕ зонгӕтӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ зонгӕтимӕ улӕфыд доны был, Красногвардейский хиды цур, ӕмӕ цӕмӕдӕр сфӕнд кодта доны ныггӕпп кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕхдӕр ахӕм цаутӕ фӕвӕййынц фыдбылызӕй. Уымӕй дӕр ма Терк ӕмвӕзад уыдис фылдӕр уарынты тыххӕй. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард иу адӕймаг. Рамоновайы хъӕуы цӕрӕг Диготы Казбек. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 235 адӕймаджы, Хуссарӕй та 20. Фарон сӕрды Меняйло Алани ӕмӕ Волгӕйы матчы хъӕрӕй радзырдта, 2000 ныртыккӕгӕм азы сӕрдмӕ стадион кӕй сцӕттӕ уыдзӕни. К лету следующего года стадион будет. Уӕдӕ сӕрдтӕ ӕрхӕццӕ, фӕлӕ Спартак нӕма у цӕттӕ. Уый сӕ телеграм-каналы фӕнысан кодтой Аланийы фанаттӕ дӕр, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр, хабархӕссӕг фӕрӕзты руаджы уыцы пост куы федтой адӕм, уӕд ӕй цӕмӕдӕр фехӕлдтой. 2002 азы уын хъусын кӕнын кодтам, Тогоевы уынджы элитный хӕдзары арӕзтӕн ӕхца чи бахастой ӕмӕ сайдӕй чи баззадысты, уыцы бинонты тыххӕй. Хӕдзар хъуамӕ сарӕзтаиккой 2013 азы, фӕлӕ Тулуза Интерсервис, зӕгъгӕ, застройщик сси банкрот. Ӕмӕ корпустӕй иу нал сарӕзта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ арӕзтад фӕуынмӕ хъавыдысты цалдӕр компанийы, фӕлӕ сын дзы ницы уад. Адӕмӕн лӕвӕрдтой компенсаци дӕр, фӕлӕ уый бирӕ къаддӕр уыдис, цы фесӕфтой, уымӕй. Афтӕмӕй сӕдӕ бинонтӕй фылдӕр баззадысты ӕнӕ цӕрӕнуӕттӕй. Ӕмӕ мӕнӕ йе рсайд дольщикты фонд агуры, хӕдзар кӕронмӕ чи сараза, ахӕм подрядчикы. Ацы азы декабры кӕронмӕ хъуамӕ сцӕттӕ кӕна корпус, сараза дзы капремонт, бауадза йӕм дон, электрон дых ӕмӕ газ. Ацы хабар та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕцӕудзӕнис, 80 азӕй къаддӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Горӕты администраци нал уадздзӕнис электросамокаттыл кӕнын централон ӕмӕ сывӕллӕтты паркты. Уымӕй уӕлдай ма проспектыл нал уыдзӕнис дӕс километры сахатӕй тагъддӕр цӕуын. Цӕгат Ирыстоны Мӕхъӕл ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы медицинон кусджытӕ нӕ бӕстӕйы регионты хсӕн исынц ӕппӕтӕй къаддӕр мызд. Афтӕмӕй Росстат куыд зӕгъы, Цӕгат Ирыстоны дохтыртӕ исынц фӕндзай цыппар ӕмӕ ӕрдӕг мин сомы. Астӕуккаг медицинон персонал та дыууын фараст ӕмӕ ӕрдӕг, кӕстӕр 28 мин сомы. Гыццыл къаддӕр исынц Мӕхъӕл ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы. Ацы цифрӕтӕ мах дӕр куы фехъуыстам, уӕд нӕ худӕг ӕрцахста. Цыма ахӕм мызтӕ кӕм федтой, чи сӕ нымадта, уыдон. Ул та мӕнӕн мын ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!